Jesuh kasomung, gbeing saonai, saphihnai, naislehnai, dal bidal kau hamya sa yagmo khna ye tong pho, nuh ye tong pho, dopha ni baoh ye Supreme Court wo NRC case khemo no taoh tini souhphai ye pho withdraw khe ya kho, roihsa ye la ya kho khe ye, bkha lau ye, mkmoih kchaih ye pho, tini souhphai ye dopha no ham yagmo khaphang wo toing ye, jrom soi tongmo no nuh ye, tongksung lugo rao, gboi bthai no sinai rao, nuhnai rao, mkoih muhtoi skori ye, brom nang youh Patal Koina Jamatia no NRC ni choba, dopha ni choba no bera toing si di. Thoi khe joto no pal khe thoilai sina, kmoih khe joto no pal khe kmoihlai sina hing ye kabomo kautma social media dei viral ong tongmo nuh yag ha. Bo kautma rao no khna ye brom nang youh Patal Koina Jamatia dopha ni choba khemo yak de kar no, NRC case file khemo roihsa ye de la no, bung roihsa ye la khe tre sbo abo samung no tang rao nai tong no, Tiprasa dopha rao ni future brekhe ong no, political mungha khelai ye de tong yag nai klái no Tiprasa ni tongmung. Bodei kau sungmung rao salporti kasa ye tong ou gbangma social media platform deing yo. Phai di chung abo no srai srai khe ye sasaoh ni khunju bai khna ye nailaigra na. Joto no hambai mai khe ha. Belai kau hamya hamya, khuk sitra sitra kokthai rao, video rao edit khailai ye group wo rolai kha. Aini kha wo le belai kheno uanama sungsa ongjak kha. Omo hai khe le o dopha nouhkhong bai pai nai. O nouhkhong ni borok tini o nouhkhong wo khakchangma kwrwi kha, santi kwrwi kha. Nouhkhong ni borok bai borok se, kubun ni nouhkhong ni borok no le jure se tha. Nijini nouhkhong ni borok bai borok se maya momota hamjakmani homani kwrwi kha, nakarmani homani kwrwi kha. Omo hai kokthai sitra rok, omo hai video edit khai rilaimani rok belai kheno lachima sungsa wngkha. O ha wo o dopha bisi omo hai khe tongkha khe lasting khailai liya chwng. Belai no uanama sungsa, lachima sungsa kokthai rok nuklai kha. Khoroksa phano kaham saphai liya. Takhurok, o Tripura ha omo hai khe yoksama phainai de, phaiya de, nirok no swngwi saywi nalai sidi bwkha wo. O PK madam, o PK madam, nwng NRC case khaimani withdraw khaina sidi, please madam. PK madam, ang nono koi. Nwng Supreme Court o o dopha no mwthang gani bagwi, o dopha no nwng phiyok gani bagwi Supreme Court no nwng case khaimani nwng oporad wng ha madam. Nwng onyai khlai ha madam. O madam, nwng o dopha no phiyok gani bagwi bichar naimani nini oporad wng ha. Nwng withdraw khaiwi na sidi, please. Chwng macha khe machanai, chwng manung khe manungnai, chwng thwi khe ma thwinai. Nini bwkha no aswk ta rak sidi madam. Withdraw khaiwi na sidi NRC case no madam. Please. Nono sal brum brum honjakma, sajakma, torture khaijakma nugwi mokol ni muktwi kwlai madam. Yakai rw sidi nwng o NRC case khaimani no, please.